Biz ne çelendir? Koktuğumuzun mängi delbiresinde sol maksatın bereke birliğimiz bolsun dep aulumuz jinalıp çıktı. Bugün ne soğan çelendirge çıkan aulumuzun aksakalından batalayık dep turmuz. Amin. Arnadım bul tilegimde halkım sağan. Oŋgorsun talabıñdı jalğız Allam. Amin. El jurtqa jaqsılıq men atın çıksın. Osunu armandaydı halkın sağan. Jasırpa kumur versin Allam sağan. Amin. Aynalsın jaqsılıqqa oy men sanan. El jurtqa jaqsılıq men atın çıksın. Osunu armandaydı atanan. Qazağımnıñ tövessizligi bayandı bolıp atababızdıñ qanın şaşıp terin tögip oturğan Korçağın yeri aman bolsun. Tevessizliğimiz mängilik bolsun. Kazakımızın göktüğü aslanda mängige gel biresin. Allah Allah. Allah
жере келді. Қазақ елім, біз міне Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданы Қабанбай қарасты Қазақстан ауылының мына көк туымыз, байрағымыз мәңгі желбіресін деп шелендерге бізді үн қосып жатырмыз. Біз аз ғана ауылымыз, аз ғана ауыл болсақ та бізде үнімізді қосып, бізде бірге екенімізді білдіріп сондай ат салып жатырмыз. Аз ғана ауыл болсақ та ауылдың жастары, ақсақалдарымыз бар, бәріміз міне бірігіп шығып жатырмыз. Қазақстаным әрқашан мәңгілік жасасын, жасыл ел болсын. Кейінгі ұрпақтар бәрі аман болсын, өркендеген өскен ел болайық, бәріміз бірге болайық. Қазақстан жай болсын! Қазақстан мына көк туымызға еліміз, мына көк туымызға ертең көрші ауыл Шеңгелді ауылына өткіземіз. Ертең сол Шеңгелді ауылының жастары шыға түсіп, көк туымызды мәңгі желбіресін деп. Қазақстанымыз амандық болсын, жақсылық болсын! Көк туды көкке көтеріп, челленджерге шығып, арқамызға дейін барып қайттық, ауылымызға қайтып келдік міне. Енді Қазақстан ауылынан, не Шеңгелді ауылында туды, көк туымызды өткізіп жатырмыз. Шеңгелдің ауылының жігіттеріне қабылдап алып жатыр. Балалар бұл жерде елін қорғап терлеген, батырлар бұл жерде намыс қолдан бермеген, жерін қорғап қазақ жауға қылыш сермеген. Қазақстаннан, Қазақстаннан, ал қазір мақтаныш бізге қазақ даласы, байлығы молдағы бар жау жүрік баласы, арманға бастаған құрылған көп қаласы. Қазақстаннан, Қазақстаннан, Қазақстан, самға Қазақстан, Қазақстан, шаса Қазақстан, Қазақстан, байлығым менің тәуелсіз елім ала. Қазақстан, Қазақстан, самға Қазақстан, Қазақстан, шаса Қазақстан, Қазақстан, байлығым. Жерім бар, егемен тәуелсіз қазыналы елім бар, ашық көк аспаным, асқарлы тау көлім бар. Қазақстаным, Қазақстаным, жасасын қазағым, жаса батыр жастарым, желбіретіп туды жеңіске жол бастаған, елбасы тарихы мәңгі болсын дастаным. Қазақстаным, Қазақстаным.